Vaker amenge pobuter bašo tradicionalno romski bal, sekoja berš so kerela i opština Šuto Orizari. So i cel lake, so mangena te postignena, em konkretno, so adžikerena taro celosno rasta? Pa dikh, realno, sar so vakergjan, tradicija romski bal, trebela i opština tradicionalno te organizirinel le, amen siem akana momentalno lokalno vlast, hem mangaja te kera jekh nastan, kova so ka kedel sa e Romen tari celo Evropa, hem poširoko ko jekh than. Džanaja deka o Roma akala datumija taro 10. do 20. januari tane obično svako berš ki Šutka, hem isto amen da agjaar vakeraja, ajde ka kera o bal, hem ka kera le akava berš hari poobemno. Ka kera le ki pobari sala, ka kera le ko pobaro broj, ka ana jekh nivo pouče pejačija, kola so i tane momentalno, te vakera, popularna ki balkansko, evropsko hem svetsko scena, hem adaleske da akava berš e baleske posvetingjem hari poviše vnimanie, sa so cel te kera le pointeresno, hem te da le pobaro važnost, te ovel le poučo nivo, te izgledinel poprofesionalno, te ovel le interes na samo ko Roma, nego te interesinen pe leske hem o javera, primer o gadže, ki amari država, pošto realno, sar so džala akana, sar so javinena pe mange, o interesi čače interesno i but baro, znači, tu na vikinea le, ov korkori javinela pe tuke, nudinela pe, dali ima za mene karta da prisustvuvam, soske dikhela deka keraja le ko Boris Trajkovski, kola gostija ka aven amenge, sar muzika, sar pejačija, hem ola da svatinena deka akava najviše diso selsko tikno nastan, nego nastani čače, isi le nivo, isi le težina, baroj, hem mangena te oven delo taro adava nastan. Hem akava da puti čače ka ovel amen poviše taro 100 džene predstavnikija tari vlada, taro sobranie, direktorja taro javna pretprijatie, gradonačalnikija taro grad Skopje, tari Makedonija, kola ka oven amenge gostija ko akava nastan, hem mange but milo so prejavingje interes korkori, znači, bizo amen te pokanina len, ola te mangen te prisustvujnen ko adava nastan. Ima težina, sikavela korkori to o interes lengo. Vaker amenge pobuter bašo odova muzičko kotor, kote so angleder vakergjan deka više reklame isi gore dole sar ne džanena, ama ajde te potvrdinel i o gradonačalniko kola sa pejačija definitivno ka oven ko akava. Dikh, me prvo na počminava bilo savo romano nastan bizo amare aktuelna zvezde. Adava džanela pe, ola barile baš mande, ola sine mi podrška 2009, koga me prvo puti kandidiringjum za gradonačalnik, ola gilagja adaja himna togaš so vakergje Mi Romani, hem ola i tane realno o romane zvezde, kola so razveselinena celo Balkan hem celo Evropa. Lencar keraja amen amare bijava, olen amare terne mangena amari mladina, hem adaleske da olen isi len specijalno than ko akava bal. Adava i tano o Bernati, o Ervini, Džefrina, o Tarkani, kola ka oven mange sar specijalna gostija, o Ramko, ma te bistra, zvezda, ka oven amen sar orkestrija taro lokalno nivo, o Gypsy Band hem o Južni ritam, kola ka pratinen amare kolen celo vreme. O Erdžani našti te muka le avrijal taro asavko baro nastan, ov da ka ovel amencar delo taro adava nastan. Džambo Agušev, celo pe brass bendea ka ovel ate isto agjaar, ov i svetsko popularno zvezda, o gadže le ekstra mangena le, najprepoznatljivo brend ki Makedonija i, hem, iskreno te vakerav, mange milo so ola korkori prejavingje interes te oven delo taro asavko nastan. Isto agjaar ka ovel amen o Fantasy Band. O Fantasy Band tano jekh bendi kova i tano miks taro moderno muzika, taro R&B, hip hop, hem romano talava. Iskreno, ola i tane me milenikja, but mangava len, hem mangela len i mladina ki celo Evropa hem Balkan. Ola i akava berš so nakhla, mislinava deka broj eden taro sa orkestrija, kompletirime, kerava lafi so lengere hitija so iklile akava berš tane ko numero eden, morandilem te la len, ola ka oven amenge akate, o Adili ka avel isto agjaar pe bendea, leskoro bend so čininela pe jekh delo tari Srbija, jekh delo tari Turska. Adava miks koj dikhljaja adileskoro koncerti ko Sava centar so sine o posledno, znači, adava ka ovel bum nešto, prvo puti so desinela pe ki romani scena, ko romski bal, probinge but džene te anen le prethodno ko asavke nastanija, o manuš na avela sine, ama preku kanalja, dikhindoro sar pratingja adava, sar me dvižinava ma ki politika, deka skroz javer čhane nešto desinela pe ki romani političko scena, deka po liberalizirimo i o odnos prema o narodo, po demokratski keraja sa i buti so desinela pe, projavingja ovde interes te ovel delo taro nastan, hem mange milo so sa adala so avena, avena so sopstvena volja. Znači, nae buti samo nekas te platine, mora te avel, nego ola korkori projavinge interesarine te oven delo taro akava nastan. Kobor adžikerena realno manuša, vakergjan amenge prethodno deka i različno publika po taro institucije tari Makedonija, ake džanava deka but isi interes avrijal tari Balkan. Ajde, ke ka vakerav tuke, bašo Roma ma te kera lafi, adava i amenge opšto poznato. Normalno, deka mangaja, da. O Roma opšto poznato deka avaja tari celo Evropa, hem siem akate, adava vakergjum le ko početok da, hem sarine siem ki kupa, hem avaja ko bajle, adaleske ekstra avaja kala datumja te prisustvujna te ova ki Šutka. Ama so nešto dopolnitelno dela ma potik hem volja, i tano adava so javinena pe, ake prema avdive javinge pe amenge manuša so mangena tari Anglija te aven. Angličanja te prisustvujnen ko amaro bal. Erati javingja pe amenge primer jekh ambasador makedonsko so i avrijal, na mangava te khuvav ko ličnost, ama vakerela, amen siem odobor ka manuša kola so but projavinaja želba te prisustvujna ko tumaro bal. Hem sar šaj te rezervirina karte. Znači, adava nae gratis dende karte, nego narodo platinena peske VIP karte, samo te oven delo taro adava bal. I brojka koja so planirinaja te ovel amen ko akava bal, i tani negde taro 1700 dži ko 2000 džene, adaleske da astargjem i sala VIP Arena Boris Trajkovski, sa so cel te zadovoljina o kapacitetija, te na kera disavi greška, te aven narodo, sar so desingja pe lani, ale amenge narodo frizurencar uravde, morandilem te irana len, soske na sine dovolno kapaciteti taro thana. Vakergjum ko VIP Boris Trajkovski kerela pe, i odija ko klasično koja mase, bešibaja, soske te objasnini okolenge, o VIP Boris Trajkovski sar džana sportsko sala tani. I tumen ka prenameninena te ovel ko I VIP Arena Boris Trajkovski na džanena but džene šaj, ama ake te vakera sarinenge, te kera lenge da jekh reklama, te iskoristine i prilika, deka izdajnela pe isto bašo asavke da nastani. A len isi len sopstveno lengere astajla, lengere stolice, ko kapaciteti taro 2000 gostija, hem athe šaj te keren pe asavke da nastani. Ola spremna i tane te dozvolinen tuke athe te ane skare, znači isi len celosno oprema, organizacijski tane full top. Samo o narodo ili tane neinformirime, ili na projavinge dži akana interes te keren nesavo odorka baro nastan, ko asavko baro broj, bešibaja, hajbaja, pibaja, ki asavki sala. Inaku, ko delo taro meni, ka ovel but hajbe, ko izobilstvo ka ovel hajbe, ka oven daske taro sa o vrste, adala pohovanice, taro mlečna proizvodija, pohovanice, taro pileška proizvodija, ka ovel skara, znači, bukvalno taro sa o vrste masa, pijalokja, Coca-Cola, Fanta, Schweppes, mojlja, pivija, badel vodke, na džanav adala, GB-ja, Jack Danielsja, znači, bukvalno sa, sa ka ovel dovolno, hem ake te vakera, isi karte, pošto i sala i tani 2000 džene, bujrum aven, o karte biknena pe ki mi menuvačnica ko centar ki Šutka, hem te družina amen.